Parlamentu Nasionál husu ba Ministériu Saúde atu kria adidu iha Singapura no Malázia nune'e bele fasilita komunikasaun ho pasiente ne'ebé hala'o tratamentu. Preokupasaun ne'e hato'o husi deputadu bankada CNRT, Arão Noé Amaral, liuhusi plenária estraordinária ba debate estensaun medidas temporária vijilánsia sanitária iha uma fukun Parlamentu Nasionál Dili, Kinta ne'e. Atu aproveita momentu ida-ne'e atu informa de'it ba señora ministra, señora vise, apoio konsertan ba tratamentu iha Singapura, i obrigadu ba autorizasaun. I ha'u atu informa de'it katak ita-nia problema boot iha ospitál ne'ebá maka ita la iha adidu saúde nian iha embaixada Singapura. Difikulta tebes, hasoru malu pasiente timoroan lubuk ida ne'ebé ke baixa iha ne'ebá, sira difikuldades prinsipál maka ne'e, la iha ema atu komunika ba sira. Sá tan sira balu ke mai husi foho, ke la hatene to'o ne'ebá, dehan agora mak fila, mak fila husi ne'ebé. Tanba ita ninia akordu ne'e, para sira lori de'it mai to'o aeroportu, foti aeroportu, bá to'o ne'ebá, mai to'o aeroportu. I sira balu até agora tama dalan ne'e, via ida de'it, tenke mai, tenke liu husi Bali mak mai Timor. Entaun ba sira difikuldade boot ida. Nune'e mós deputada bankada PD, Elvina Souza haktuir, pasiente sira ne'ebé halo tratamentu iha Malázia hetan duni difikuldade iha komunikasaun. Santina Castro, Madalena Horta, STL News.